Abanini beethaveni bathi abafuni amashishini wabo aphinde avalwe ngurhulumente ngenxa ngokungaziphathi kakuhle kwabathengi. Abanini beethaveni baqale iphulo lokufundisa abathengi ngendlela yokuziphatha xa benwabile ngeenzame zokukhawulelana norhulumente. Ingxaki abajamelene nayo kunganxitywa kweemaski. Ixanduva lethu into yoba ngaba abantu balandele umthetho obekiweyo ngugovernment or ngupresident wethu. Umntu ngamnye uhleli apha kufuneka edlale indima yakhe, including wena. Abathengi kwiithaveni balamkele eli phulo. 11-1 ke ngoku abantu bamthatha into yokokuba ngoku yonke into ilula. Uyajonga ngoku-around abantu babhizi, bayasela esitratweni, abantu abanxibanga zimaski, abantu bayakwazi. Ayisenziwa ngoku nalaa mbuliso kuthiwa masithi xa sibulisa abantu ngoku bafuna ubamba ngesandla. Abantu ngoku abakhathali, they are so much reckless. Eli phulo liza kunabela nakwezinye iithaveni kulo mmandla waseNelson Mandela Bay. NdinguZolani Moya weendaba ze-SABC, ndiseNew Bright eBhayi.